et kõigepealt tere päevast , lugupeetud Looduskaitse Seltsi liikmed , kõik loodussõbrad . täna teeme esimese katsetuse üldse , et siit Koidu tänava kontorist teha otseülekannet . loodan , et keegi ka meid vaatavad . kes mu kõrval siin on , on Looduskaitse Seltsi töökas kollektiiv , kogu meie kontorirahvas ja mõned juhatusliikmed veel juures , nii et natuke räägiks siis , mis meid ootab aastal 2013. Kõigepealt minu nimi on Jaan Riis , olen Looduskaitse Seltsi liige aastast 1976. Sündisin samal aastal , kui eilast sai 25 ja loodi Tartu Üliõpilaste Looduskaitsering . Seltsiga olen seotud juba siis ju päris pikka aega , olnud pärast ülikooli lõppu ka seltsis Elati juures tööl ja juhatuse liige olen aastast 1993. ja natuke üllatav tuli mulle see , et hetkel nüüd ühiskondlikus rollis Looduse Omnibusi ettevõtmiste kõrval on mul kohustus kuni kongressini nii-öelda esindada esimeest või mängida esimeest . Ja mu kõrval on siit paremat kätt kauaaegne looduskaitse esimees Juhan Telgma , kes oli seltsi esimees aastatest 1999 kuni nüüd selle aasta alguseni . ja mul jäi veidi arusaamatuks , miks Juhan , sa nüüd pool aastat enne korralisi valimisi ja kongressi ameti maha panid ja jätkad nüüd ainult siin meie kollektiivis nõuniku rollis . ole hea , Juhan , võta rahvale . See on niisugune kaunis loogiline käik selles mõttes , et meie kongressid käivad väga harva , iga nelja aasta sees on ükskord kongress . siis kongress on selline kogu , kes siis sellised noh , põhilised tegevussuunad edasi siis määratleb . kuna mina tunnen , et selle 13 aastaga olen ennast kaunis ära ammendanud ja mingit uuenduslikke ideid siin eriti ei tule , siis on hoopis hea , kui noh , ütleme ma aitaks võib-olla sellel järelejäänud ajal üle ajada neid seltsi praktilisi asju , mida on miljonid , aga et see uue nii-ütelda ideoloogia välja töötama , et seal oleks teised tegelased , kes tunneks ennast vabalt ja et kui oled kongressil valitud esimees , siis paratamatult kõik vaatavad sulle suhu ja ootavad , et sealt tuleks kuldmune , aga kui need kuldmunade aeg on ammu ära ennast ammendanud , nad on otsa saanud , siis tulemus seltsile peaks olema parem , kui natuke värskema pilguga seda tehtaks ja ei tuntaks kogu aeg mingit varju enda selja peal ja teisest küljest esimene peaks , ükskõik kes seda ka ei ole parajasti , see ju tunneb endalt ka kohustust , et paberid saavad korda ja kõik need ideestikud saavad paberile ja mida siis , eks ole , kongress töötlema hakkab , aga jah , et mu loogika oli selline , mitte et mul oleks mingi häda põgeneda kuskile . ma olen nõus sellega tegelikult , et mina , kes ma olen ka seltsi juhatuse liige , meil on kokku seal 15 inimest ja kõik me ühiskondlikus mõttes ja nii-öelda seal olles olime nagu mugavusrežiimil , et küll Juhan teeb , nii et selles mõttes ma saan sinu mõttest aru , et ja natukene tuhka ka endale pähe , et tegelikult juhatuse liikmed täna kaasa ma ise , ega ma noh , küll olid su lähedal ja kui sa nõu tahtsid , siis andsin , aga ikka kõik lootsid ainult sinu peale , nii et nii ta paraku oli . noh , selles oli oma loogika sees , sest mina sain palka selle töö eest , mina pidin rabelema ja ma ei saanud kuidagi teistele ütelda , et või käsutama midagi hakata , et ma pidin juhatust paratamatult nagu mingit poliitbürood käsitlema , et jumal on , kui juhatus aeg-ajalt seda mu tegevust veidi avarama pilguga vaatab , et noh , kui ma siin käsin poole lasen , et ma väga ei kaldu kuskile noh , sellisesse rappamisse seda meie seltsi vaimsust või ideaale või missiooni või kuidagi võiks , eks ole , õigelt teelt ära väärata . mul on hea , et ma olen nüüd ajutiselt seltsi esimees siis ühiskondlikul alustel ja seetõttu kõiki tööd enda kaela ei võta . ja siin mul vasakul käel on seltsi tegevjuht Arvo Raudsepp ja tegelikult te tulite ühel ajal seltsi ja Arvot ma tunnen juba ülikooli aegadest kui kõva tõesti maailmarändurit . ja oligi niimoodi , et aastal 99 tuli
Arvo minu juurde ütles, et kui et eilalt valis Juhani välja, et kas sa oled selle sama meelt, et Juhanist võiks saada esimesed, kiitis sind, et Juhan on aus mees ja nii ta tegelikult ongi. Aga nüüd Arvo räägi, et nüüd see on uus roll, et enne sa olid lihtsalt Juhani abi, aga nüüd sa oled siis seltsi tegevjuht, et kas sa nüüd loodad Juhani peale omakorda, et tema aitaks sind, ega see töö saab raske olema? Meil oli Juhaniga niimoodi need asjad praktiliselt toimusid niimoodi, et mina andsin Juhanile nõu, aga ta ei kuulanud seda. Ja ma arvan, et nüüd hakkab see olema samamoodi, et tema annab mulle nõu. Aga ega ma olen 13 aastat seda näinud, et sellest pole suurt tolku. Ja siis ma arvan seda, et eks ma peame hakkama nüüd sõnaga sinuga neid asju kuidagi niimoodi sellu viimast, et sinuga on jälle seada, et sul nüüd niisugust mõtteid ja ideid on nii palju, et nad ei kipu kõik sinna ära mahtuma. Minu eesmärk on tõesti, et hakkame tööle, jah, see on küll õige. Aga mitte seda, et me nüüd kolmekesi peaks kõike tegema. Kindlasti väga oluline inimene seltsi kontoris on Maie. Maie ütles enne meie tänase ülekande algust, et mina ei ütle küll ühtegi sõna, see oli nagu Liini postmarkist, aga ütle ikka natuke. No ma püüan lihtsalt paperid korras hoida ja kui keegi peaks vajama abi näiteks raamatukogust midagi välja otsimisel või siis ka arhiivist midagi leida oma osakonna või ükskõik, mille kohta, siis ma püüan abistada. See oleks minu tegemine. Eks meil on mõte nagu see, et kõrvuti uute suurte plaanidega vaadata ja täpselt ikkagi tutvustada ka seda, mis on seltsil olemas väärtuslikku ja seltsi tugevus ongi tegelikult järjepidevus, nii nagu kõikide ettevõtmiste puhul järjepidevus annab selle tugevuse jõu fundamenta meil olemas. Looduskaitse seltsi põhieesmärk on ju tegelikult see, et ta tegeleb nii enda kui rahva harimisega. Meie olulised mõtted on loodus ja kultuur. Me oleme avatud organisatsioon ja me oleme suur organisatsioon, tahame olla. Nimetame lausa massiorganisatsioon, et me ei ole lihtsalt mingi eriala inimeste klubi, aga küll me oleme mõttekaast liit. Ja mida rohkem me kenasid asju teeme ja mida kenam näeb välja ka meie kodulehekülge Facebook tulevikus, seda rohkem usun, et ka töö läheb käima. Nii et siin ongi mitmeid mõtteid meil nii-öelda oma selle visiitkaardi uuendamisega ja selleks, et seal sisu nagu parem oleks, siis detsembris me võtsime uue juhatuse liikme veel juurde omale vana seltsiga seotud inimene, minu hea sõber Andres Tõnisson, kes tegelikult, ma arvan, on üks seltsi ajaloo ja väärtus kõige paremat tundjat, on ka olnud looduskaitse ringi president, siis ta on 80. aastal ka natuke eilatilust töötanud ja olnud kogu aeg seotud, aga nüüd natuke ma usun, et me soome teda nii-öelda seltsi igapäeva tööst rohkem ära. Andres, oled sa nõus selle peale? Paratamatult ma selles suunas mõtlen ja tegutsen, kui see nüüd läheb unisooni, eks seltsi niisuguse ajaloo taaselustamisega või seal õppimisega, siis loomulikult proovin panustada ja siin aidata õlg alla panna. Ma olen seda looduskaitse ajaloo mingil määral hobi uurija ja eks see selts 46 aastat ju on seda ka väärikalt täitnud, vahel rohkem, vahel vähem. On kogunenud mingisugune nägemus, mingid loetelud ja mingisugused kuupäevad, sündmused, osa väärib võib-olla uuesti üles meenutamist ja soojendamist. Meil on tegelikult väga palju õppida nendelt tegelastest, kes seltsi rajasid. Ja seal on küll väga palju oma ajastu iseärasusi, mis tänasse päeva ei kandu. Aga paratamatult seisame nende tegelaste õlgadel ja me siin kõik oleme ju pärit või saanud õpetust nendelt seltsi rajajatelt. Peame neid tagantjärgi siiski meeles pidama austama. Seltsil on ka kaks aseesimeest. Üks on
professor Arvo Eitel, ta täna siin meie keskel ei ole sellepärast, et ta on Tehnikaülikoolis õppejõud ja võtab tudengite eksamit just vastu. Aga teine aseesimees Jaak Jaaku, kes on ka nii-öelda Einarti õpilane ja jätkab meie kontoris seda tööd, mis sa oled juba pikka aega teinud. Nii et me andes sinu kõrval ja kõige meie kõrval ka selle nii-öelda Einarti pärandi tundjana, ma kujutan, et sul hakkab palju tööd. Mina olen 82. aastast ja seltsiliige ja suurema aja veetnud Viljandimaal. Ja olles siis ka nüüd lõpupoole Viljandi osakonna esimees, et selles mõttes on just see, et ma siis 2005. aastal nagu ase esimeheks sattusin, et just Juhan Telgmu poolt nii mõelduna, et siis ka ikkagi oleks nagu osakondade esindus olemas ja et kõik see tegevus väga Tallinna keskeks ei muutuks. Ja meie kontor paraku on Tallinnas, aga nagu te aru saategi, kaasa aeg on juba selline, et ülekannet võib vaadata üle Eesti ja vist isegi Ameerikas. Kui nüüd mõelda natukene selle peale, et mis siis meil nüüd selle lähema poole aasta jooksul plaanis on, siis kindlasti on kaks märksõna. Üks on Jaan Eilat 80 ja teine on Tallinna deklaratsioon 30. Eilatil käis, kõik asjad käisid nagu väga täpse metoodika alusel ja kui 1933. aastal Eilat sündis, siis ta ei täpselt välja arvestatud, et esimese üliõpilaste looduskaitse ringi juhiks, juhendajaks maailmas hakkas ta täpselt, kui sai 25 aastat vanaks. Ja looduskaitse seltsi asutas siis, kui see Kristuse iga 1966 asutati ja siis, kui läheme edasi, 1983, kui Eilat sai 50, siis toimus siin Maailma Looduskaitse Liidu üks sümpoosium, kus siis Eilati mõte sõnastati ühte deklaratsiooni. See on looduse ja kaunite kunstide ühtsus rahulimel maailmas. Eilat oli lisaks, et ta oli geobotaanik ja tuli loodusteadlane, oli ka väga sügava kultuuri huviga mees ja tal oli nii palju kultuuri ringkondades sõpru ja tuttavaid, et kui me isegi vaatame seda looduskaitse seltsi asutaja liikmete nimekirja, tähendab, siis me leiame seal kõike, leiame seal Veljo Tormise ja Panso ja Märt Laarmani ja Kangilas, kui me hakkas seda nimekirja ette lugema. Aga see, me hakkame ka tutvustama seda lugu, kes siis on need persoonid olnud, kes nii-öelda seltsi vaimu on nagu kandnud ja kes kannavad ka meie vaimu edasi. Aga siis just, et selle asja mõte on see, et looduskaitseorganisatsioonid kasutaksid sellised erinevad kaunite kunstide võimas on siis kujutavad kunsti või muusikat, fotograafiat, filme, kõike seda, et emotsionaalsemaks ja loodusharidust paremini anda. Ja see mõte tegelikult Eestis oli väga tugev ja täiesti unikaalne maailmas. Ja ilmselt üks põhjus on ka see, et Eesti on nii väike, nii et see oligi üks Eesti asja ajamine. Aga praegusel ajal on see sama deklaratsioon sama aktuaalne kui ta oli 30 aastat tagasi. Ja kui ta oli ka, ütleme, Eilati kogu tegevuse aeg, nii et siin on küll mõtteid, et lisaks loodusfoto konkursile, nimelt ütleme oma põhitegevused, ma olen ju Loodsa Omnibussi ettevõtmiste vedaja, teen Loodsa õhtud ja üks kõige suuremad ettevõtmise on Loodsa aastafoto konkurss ja nüüd see hakkab kohe pihta ka. Et me võiks looduskaitse seltsis nüüd teha koos kirjanike liiduga ka ütleme novelli ja luule konkursi sel aastal. Ja ma Karl Martin Sinijärvega mõni päev tagasi istusime just siin koos ja see mõte meeldis meile kõigile. Ja ka Jaan Elkin just käis siin kunstnike liidu esimees, et samamoodi ka teha selline kunstikonkurs, mis oleks koostöös kunstnike liiduga ja veel mitmete toetatega, et selle tulemus oleks, mõlema asja tulemus võiks olla, nii nagu Loodus aastapotul teeme, aasta lõpus Loodus aastaraamatu, miks mitte ka looduskunsti mingi aastakogumik võiks sealt välja tulla,
ja lisaks ka kirjanduse poole pealt, miks mitte selline aastaraamat. Ja sellest võiks kujunedagi tegelikult järjepidev tegevus. Mitte niimoodi, et ainult nüüd tänavusel juubeli aastal teda ühekordselt, aga teeme ühekord ära, siis vaatame, mis tuleb seda asjast. Ma usun, et kõik need mõtted, kui me väga tahame, kõik saab ju tehtud tegelikult. Põhiline ongi siin maailmas usk ja tahtmine. Nii et arvan, meid ootavad suured tead, nagu öeldakse. No, me siis katsumegi sinu seltskonnaga kõik need sinu ideed nii-öelda kuidagi raami panna ja tegelikult ära teha ka. Aga muidugi jah, selles mõttes on Jaagul õigus, et looduskaitse seltsi liikmeskond ei ole ju mitte ainult nii-öelda Tallinnas ja et me liiga Tallinna keskes jääb, et me peaks ühelt poolt, eks me enam-vähem olen ka kaardistanud enda jaoks ära, et loodushuvilistele, mis tüüpi üritusi, kus Eesti nurgas aktiivselt tehakse, kus vähem tehakse. Ja siin me peame ikkagi ka oma looduskaitse seltsi ringist leidma inimesi tõesti, et pakkuda ka kõigile meie seltsi liikmetele ja muidu ka loodushuvilistele sellist võrnusat harivat seltsi elu. Ma arvan, et kõik need sellised loodusõhtu ja looduse omnibussi, et meil retkede sõiduformaat, see on ju tegelikult töötab väga ilusti ja on ka hea meel näiteks, et lisaks loodusõhtudele, mis toimub Tallinnas, ütleme küllaki, ütleme eilati nii-öelda vaimukandvaid ja ütleme selle omnibussi tegevuse vaimukandvaid asju on teinud ju RMK tublisti, eriti looduskaitse juubeli aastal, kui need kontserti ja täpselt sama Tallinna deklaratsioon jooksis neil see idee aga läbi. Ja nüüd ütleme sellest aastast, eelmisest aastast ju keskkonnaametid päris mitmes regioonis korraldavad samasugust loodusõhtud nagu me rahvusraamatukogus teeme ja täna tegelikult loodusomnibussi kodulehekülled saab ka ülekannet vaadata tänase õhtu kohta. Täna on meil Tõivo Sarmet ja käsikellad ansambel ja läheme, täna on ju vana kalendriaasta, uue aasta esimene päev ja siis läheme Uus-Meremaale niimoodi pildiretkele ja jutuletkele koos meie ühe kuulsama mägironiaga. Aga kui nüüd veel tänavust aastast mõelda, siis siin samas meie samas kontoris nende laudade taga ju toimuvad, juba mitmele kord on toimunud arutelud, kuidas läbi viia ka tänavust aastat, lisaks on ju veel tänavu ka hundi aasta, nii et hundi kohta saab kõige rohkem vaadata muidugi sõbra Gennadi Skronovi või kodulehekülg looduskalender.ee ja seal on ka selle eelmise loodusõhtu ülekanne olemas, nii et ma usun, et kõrvuti seda, mis me kõik tahame ise teha ja tegelikult peaksimegi jälgima ka seda mängu, et teeme koostööd kõigi, kes kannavad sama mõttes, sama vaimu ja minu kõige tugevam külg ongi tegelikult see, et ma mul halb silma nägem, ise kõik ei saa ära teha, seetõttu mul hästi palju sõpra tuttavaid ja ma kujutan, et nad aitavad ka meid. Ja meie tänase video nii-öelda selle asja mõte ongi see, et me räägime oma mõtteid, aga kõrvuti me tahaksime, et nii-öelda seltsi liikmed oma mõtteid ka meie poole teile saadaksid, on siis videovahendusel või kirjateel või telefonitsi, saame kokku, et arutame sellepärast, et kui ma ütlen, et looduskaitse mõttekaaslaste liit, see ei tähenda, et mõtted on ainult meil vastupidi, mõtted tekivad suhtlemise käigus ja mida rohkem oma suhtleme, seda paremaks selts saab. Kui sa lubad, veel tuletaks siiski seda meelde, et täna vast on kongressi aasta ja kongress toimub juuli viimase nädalavahetusel kokkutuliku käigus, et ikkagi väga on vaja ka seda sorti mõtteid, kuidas üldiselt edasi peaks minema ja mida sinna kongressi osutsesse ikkagi lõpuks kirja panna, et sellest mõnikas stagneerumisest või mida ma oma murena siin kurtsin, et sellest ikkagi tuldaks välja, et ükskõik kust need head mõtted ka ei pakuta, et need oleks alati väga tere tulnud. No see on just täpselt sama asi, et kui ootame tegelikult oma nii-öelda ridadesse ja ka seltsi elu juhtime neid inimesi, kelle oskusega, kellega usku ja tahe, et midagi teha, sellepärast, et selles ongi see
aga meie tänase pöördumise mõte tähendab, et me mitte ei räägi seda, mida me ise mõtleme, aga me ootame just tagasi sidet ja mõtteid. Siin ongi jälle üks dilemma, mis alati looduses armastajatega ongi see, et tavaliselt niised mehed, kes tahavad üksinda vaikselt kuskil nokitseda ja seda muret ei ole kunagi olnud, et sents oleks väga ära stagneerunud, aga kõik toimetavad, aga mis on tõesti probleem olnud siiamaani on olnud see, et kõik kusagil toimetavad ja ühesõnaga teevad suhteliselt õiged asju, aga nad ei kuidagi, me pole osanud seda teha, et ühesõnaga kas oma vähel jagada või veelgi kaugemale, et nende tegemised jõuaks kunagi meile ja et me saaks need tagasi paisata teisele. Võt seda me ei ole tõesti osanud teha. Ei, ma mõtlen just seda, et me oleme ühelt poolt valmis seltsi koha peal selle jõududele omalt poolt appi tulema. Tähendab, et koos korraldada kenasid seltsi elu üritusi ja siis me näeme, et kes need inimesed teotaastid kokku tulevad ja tekib kohe uusi ideid ja tekib niimoodi uske järjepidevus. Ma tunnub, et elus on kõige probleemsem on just see, kui me arvame, et mingite põhjustel seda ei ole võimalik, kas mida raha või kes me oleme, väiksed inimesed, kuidas me teatame. Tegelikult mina olen tõesti tavaline inimene ja ka tavaliselt inimesed, kui tal on palju sõpru, siis me võime teha koos palju asju, aga loomulikult, kui me oma ego peal mängime, siis me saaks kuu peale ja kaasatud mind. Selle mõttes ma küll loodan, et vastupidi, et selle tänase pöördumise tagasi side võiks olla päris huvitav teema. Mulle siin kuidas meenub üks niisugune mõttevahetus Jaaniga, kes ise loomustas asja minu arust väga hästi, et Elksi roll võiks olla praegu üks känd, millest hakkab igale poole kõrvale kasvama uusi neid, mis nende nimelt on, võsusid just nimelt. Ja talgus on nad võibolla vesivõsud ja nii edasi, aga on millega edasi minna. Vesivõsusid ei lase kasvada, me kasvame tugevaks tammeks, seda ma luban. Ja nii palju kui minust sõltub ja ma üldse ei karda seda, et kui inimesed vabast tahtes tahavad midagi huvitavad teha, et seda võiks kuidagi nimetada vesivõsus. Vastu pidi tähendab, see ongi tegelikult see, mis meie elu ju ilusaks teeb. Ega siis looduskaitse seltsi põhisisu on ikkagi just tegelikult see, et ma näen, et me oleme suur organisatsioon. Meil on palju huvilisi ja me teeme koos huvitavaid asju ja kõik me koguneme ju vaba tahte alusel ja samas me peame ürituste kvaliteedile panema ikkagi teatud taseme nõude, see, mida vähemalt me siit keskusest aitame teha. Ja teine lugu on see, just ma tihti olen kuulnud ja meil seltsi juhatuse koos arutamas seda, et noori on vähe. Kui võtta niimoodi, et aktiiv näitame looduskaitse seltsi astumise aeg ju toimus, ütleme aastani 1988, me lõppes 25 aastat tagasi, nüüd on ühteist inimese juurde tulnud, aga kõik me oleme, tähendab, kes on 60+, kes on 50+. Jaak on siin 40+, aga kaua sul aega on, et vastajad ka 50+. Jaak on kolmapäev sünnipäev. Jah, nii et... Saab jälle aasta vanemaks ja läheneb 50+. Küll vaikselt, aga ikka kindlasti. Ja mõelda seda, et loomulikult me kavatsime oma kodulehekülje kaudu meeles pidada ka kõiki neid, kes on juba meie hulgast lahkunud, aga kes on olnud väljapaistvad inimesed. Võtame seda, et laupäev oli ju Edgar Tõnuristil ka sõni aastapäev, nii et tema oli seltsi esimees ja tema kohta on tema proua, Lesko öelnud seda, et kunagi, tema oli pea, aga eilat oli kael, eilat nagu sai teda Tõnuristega natuke pöörata siia sinna ja tõnul sellel ju tehti väga suuri asju, kui me mõtleme seda, et kui 66 loodi looduskaitse selts, siis 71 loodi Eesti ja tolleks nõu liige esimene rahvuspark ja kui ei oleks sellest võimast meest nagu Tõnurist olnud, kes
töötas küll tolleaegses partei nomenklatuuris, aga kes ajas nagu õiget asja, tähendab, siis ei oleks seda esimest rahvusparki 71. Lahemal ka sündinud. Et seal on nagu neid teenekad inimesi, kes seal on juures, neid on hästi palju, aga kindlasti Eilati ja Tenuristi roll on väga suur ja ka looduskaitseltsi roll on selles lõigus suur. Aga seda kuulsus ikka minevik, kui me tahame küll tutvustada ja rääkida ja meenutada ja kõiki neid inimesi, kell on nagu kas on midagi mõtet avaldanud mitte seltsi kohta, kui üldse elu ja looduse ja kultuuri kohta. Noh, ütleme kõik need meie auliikmed, Friedebert Tuglased ja kõik nad on midagi ja piiperid ja kõik on midagi väga olulist öelnud. Ja tänavu näiteks ongi ju Johannes Piiperil 40 aastat mõeldud tema surmast. Aga kui loeme kõik pilt ääli Eesti loodust ja tegelikult need ongi need asjad, mis meid hoiavad. Ma ikka jälle selle noorte asja juurde tahaks ka tagasi tulla. Ma lugesin kunagi mingi vanu protokolli, umbes kolmas protokoll oli, ma tea, aastal umbes 67-68, kus on üks küsimus, miks pärast noored, ja miks pärast noori ja miks pärast noori tuli. Ja igal pool see alamine selle üle, et noored ei tule, see on kogu aeg olnud ja see on niiski, umbes nii nagu miks päike tõuseb ja nii edasi. Aga samaaegselt on ju asi lihtne, et me teame kõik seda, et me kõigil on olnud õpetajad, kes meist on vanemad. Nii oli Eilati õpetajad, kes teda õpetasid, nii on Eilat õpetanud meid ja meie seitsi liikturgus on need tegelikult inimesi, kes kannavad õpetaja rolli küll ja küll ja õpilased tulevad õpetaja juurde. Meie nagu võtame korraldajate roll on tegelikult natuke siin kaasa aidata, aga lõpuks ikkagi on ju nii, et õpilased valivad õpetajad mitte vastupidi. Ja siin ma ei arva küll, et see süsteem käima ei läheks ja miks mitte siin saab ka maie ja meie seltsi raamatukogu kaasa aidata, et noored huvilised, kes tahaksid mingit asja natuke põhjalikult uurida. Siin on väga palju nagu huvitavat looduskaitse ja looduse ajaloolist materjali. Andres, sa tead ka väga täpselt, mis on tegelikult Eilat ajaloolise kokku. Kunstikogu näiteks, uurimata ja ka väga nii avalikustamata valdkond, kaetud võib-olla tore tämbliku võrguga, aga suurepärane allikas selle peal koostada mingisugune teaduslik töö või miks mitte ka mingisugune ilusam üleva. Iga selle teose siia saabumine, oma lugu, eks ja teatud läbilõige siiski sellisest poole sajandi loodusteemalisest, koduloteemalisest. Noote teema vast ei ole ka tegelikult väga suur probleem kunagi olnud selles mõttes, et sellest on ka kohe alguses peale aru saadud, et tegelikult noored vajavad tunnustamist. Ja selle tõttu lihtsalt tulebki neid rohkem tunnustada ja läbi sellega neid juurde tuleb. Kui enda peale mõelda, siis minule omal ajal oli väga oluline, kui Arvo Iital nii öelda, kui tolleaegne selline abi ja otsene kaaslane Jaan Eilartile ikkagi soosis ja aitas kaasa ja andis nõu. Ja me praegu teeme isegi ühiseid töid ja tegemisi ja oleme nagu läbi aegade olnud head sõbrad ja mina võtan teda ka kui niisugust akadeemilist isa, et sellised seosed kindlasti tekivad ja noorte puhul ma arvangi, et ongi neid niisugused eeskujusid ja õpetajad vaja ja need seltsis ma arvan leidub. No täpselt nii ongi ja nii et ei ole nagu probleemi, pigem lihtsalt, et tegelikult tuleks ju nende vanurite juurde, kes on rõõmsed säravad ja ma kõrtan, et kes te praegu meid näete, me kõik oleme päris rõõmsa meeld, et me ei pea ju mingit nutulaulu ja seda ma usun küll, et tegelikult, et paneme selle maja ka natukene elama ja mine tead, et see maja teema on üks huvitav teema, et me oleme üritanud ja tegelikult see on nagu mõttes, et see maja tulevikus vajab juurde ehitust ja siis tekis me siin oma majas ka natukene võibolla võimalus seda tegevust laiendada nii-öelda klubilist tegevust, aga see ei ole mitte nutulaul, et kus on ikka vanasti olid Tatari tänaval võimsad keldrid ja toimus nii-öelda seltselu ja et siin praegused ruumid on veidi kehvemad seltselu pidamise mõttes, muidu on nad hea ruumid ja asukoht on väga hea siin uue maailma seltsi kõrval. Nii, jah.
aga oluline on ka mitte ära unustada ikkagi seda sama Tatari tänavat, et ma arvan, et seda tuleb nagu meeles pidada ja siin on ju sellised ideid ka liikunud, et see Tatari tänava maja, mis nüüd seks on ära kadunud, et see kuidagi ikkagi tähistada. No jah, sinna võib monumendi panna, aga see on nagu siis, kui looduskaitse saab 50, mingi selle tähise, kui näiteks ütleme praegu, kui kiiremini panna, siis on need lõbusad, et pingikese, aga me võime ka sinna hõlmikpuu alla panna pingikese niimoodi istume. Seos on olemas, Tatari tänava vajal on selle tõttu vedanud, et lamputi maja maha, aga sinna asemele ei ehitati tea mida, aga ehitati ikkagi muusikakadeemia. Ja teatavasti, eks ole, muusikakadeemia rektor on Eesti Ornitoloogia Ühingu esimees, seosid on tohutult. Sul Jaan oli siin mingid mõtteid ühesõnud, et me tahame olla nüüd ka vahvad popid ja noorte pärast, et mina väga nende uute asjadega väga ei ole kursis, aga võib-olla sa räägid seda, et meil on siin ilmunud vahva võlusõna Facebook ja koduleht ja kuidagi ühesõna, kuidas me siis tahaksime inimestele siis teada anda, mis meil siis... Meie kodulehekülg ja Facebook on juba tükk aega olemas tänu Jaagul, aga me lihtsalt mõtleme seda, et üks kodulehekülg, et oleks huvitav kasutada, et see peaks olema kõrvuti olulise informatsiooniga ikka iga nädal, peaks näiteks iga neljaga ilmutame uued mingisugused rubriigid, sõnumid, uudised, et tekiks nagu käimine kodulehekülg, see oleks, mida uut lugeda, et tekib inimese aegimus, nii nagu sa võtad Ekspressi või Sirbi kätte või miks mitte lähed iga nelja peal kodulehel vaatad, mis on uut ja huvitavad. Ja muidugi pikem lood on siis Facebookis ja suhtlemine toimub selle kaudu edasi. See on nii-öelda tehnoloogine küll. Aga teine lugu on selles, et nii nagu see kodulehel ja see tuleb värske nägu anda ja teada anda, mida me tahame teha, mis meil mõttes on. Ikkagi minu jaoks on põhiline see, et korraldada selliseid looduskaitse seltsi elulisi harivaid üritusid ja et läbi selle nende üritustele osaemise, läbi selle reaalse seltsi elu tegelikult ju tekivad uued vabatahtlikud, tekivad uued liidrid, tekib aktiivsel töö ja mul tundus, et natukene võib-olla mõnes kohas Eestis on sellest puudus, mõnes kohas võib-olla on teda isegi paras jagu, aga kindlasti tähendab, kui kusagil on huvilise, siis me oleme nõus oma liikmetele ja loodushuvilistele kaasa aitama, et seda tööd nagu aktiivselt paremini teha. Siin võib-olla on isegi küsimus, et kui me mingid asju teeme, siis me peaksime endale suhteliselt selgeks tegema, et miks pärast seda teeme just meie ja miks pärast just meie oleme sellel alal parem, kui seda teeme. Sõnagast, et mis sa salata, et siin neid suundi on, ka ajaloos on olnud palju ja mulle tundub jälle, et üks küsimus, mis on meil natuke laier vajad, ongi see, et me oleme rabelenud hästi mitmes suunas, selleks, et ära elada, oleme kirjutatud mingid projekte, selleks, et sõnaga täita oma põhikirja, oleme läbi viinud oma üritusi, aga sõnaga me peaksime vist kuidagi hakkama mõtlema see ka ära, et mis see on siis see message või miks me seda kõike teeme kuidagi. See on vastus imelihne. Lõppkokkuvõttes me vabad inimesed vabal maal teeme, asja, mis meid huvitab, millest me usume ja tõmbame kaasa oma huvilisi ja sõpru ja teisi, kes on samast asjas huvitatud. Ja siis, kui koos tegemise tekivad mingisugused kenad üritused, need omakorda tegelikult annavad meile ju elamise rõõmu. Tõenäoliselt me teeme ju seda asja rõõmu pärast ja põhiline on ikkagi see, et looduskaitse selts peaks korraldama ikkagi eelkõige neid üritusi tähendab, mis on huvitavad ja millest ise usub ja mille mõte, kus see tähendab. Igasuguste sõist nii on ta vähe huvitavad asjadega tegelemine ainult viib tähelepanu kõrvale põhitegevused. Mõne projekti võib ju teha selleks, et raha saada nii öelda töö tegemise. Mõttes, et tehakse lisa töö, kuigi see teema väga ei huvita, aga kui seda keskest sisu ei ole, et me
teeme koos huvilistega huvitavaid asju, tähendab siis ja just, et mis vastab meie põhikirja. Põhikirja on väga lihtsalt öelda, et see on, ongi tegelikult looduskaitse haridustöö, tähendab kultuuri ja looduse ühtluse ja kogu selle valdkonna edendamine. Kunagi oli üks väga oluline asi oli just see ka, noh, üks osa kultuurist on ka tegelikult maastikuhooldus ja see maastikukultuuri pool. No siin peab mõtlema seda, kes on need, kus on need jõud ja kus on need liitlased. Et noh, ka seda valdkonda, noh, nagu aktiivsemalt teha, sest ma mäletan, et kunagi neid majandite maastikuhoolduse konkurss ja seal ütleme analoogne asi, tegelikult hiljem tuli kodukaunistusliikumine ja natukene selline ja tähelepanu või võistluse moment, et noh, seda tüüpi asjades võiks kindlasti osaleda ja ma kujutan ette, et teinekord on päris mõnes huvitav, kui natuke käed külge panna teha ka talgutööd, kui eriti kui selle asjal on mingisugune konkreetne mõte ja me näeme tulemus. Mina ütleksin küll lõpetuseks seda, et tehkem tööd ja siis tuleb armastus. No, kindlasti on see liikmeskond ja toetajaskond vanuse võimete huvide poolest väga kirju, eks? Ja meie asi vast on siis see ühisosa ikkagi leida. Ta on kirju, aga tegelikult ma arvan, me oleme mõttekaaslaste liit. Ja erinevalt heas mõttes see kirjusus tegelikult annab ju uusi mõtteid, nii et noh, selles mõttes... No muidugi, Jaan, eks see on selge, et 60-ndad ei kordu ja 70-ndad ei kordu ja võib-olla see majandite värk tuleb üldse unustada, aga noh, kui see liikmeskonda valdavat osa seda miski asja huvitab, siis meie peame aitama seda nii-öelda materialiseeruda. No igasugust lõbus asja me kuuleme, mis nüüd ju maailmas toimub. Näiteks kusagi vist Õuna Eestis pannakse, kas oli 16 või igasse valda pannakse mingisugused kollased aknad, National Graphic aknad, et läbi selle akna vaates pärsustada mingit vaadet mingisugusel paigale. No ma ei tea, kui sinna, see on, ma ei arva seda, et me peaksime selles, seal on juba komplekt inimesi, kes osad seal välja või. Ja noh, pigem võiks soovitada kersanda, võiks panna selle pinki sinna selle raami, et oleks nagu kena vaadatud, tead, kus poole vaadata, et muidu kui üks nende raam on, ei tea, kus poole peaks vaatama. Ei noh, tegelikult seltsi üks läbiv joon on minu mõist olnud, et näpuga või veel vähem alustavalt või kuidagi niimoodi taunivalt ei hakata teiste tegemisi nagu arvustama. Ei, vastu pidi mõte, see on tegelikult on selle asjal mõte ja ilus. Jah, kahtlemata. Nii et see ei ole üldse mitte alustamine ja see pingi juurde lisamine ei ole mitte selle asja alustamine. Jah, aga noh, ütleme, seltsitöö on ikkagi oma nägemus, eks see muidugi on tohutult seltsi, kes on nagu puugid mõne teise asutuse või liikumise seljaseks, aga noh, looduskaitse seltsi asi on ikkagi oma rida, et ta ei pea kedagi teist arvustama. Ei, mida arvustama, vastu pidi tehti kõik tegema koostööd ja see on ka kena tegelikult, et noh, meil on ju head kontaktid, ütleme, ja esikakontaktid väga suure hulga tegijatega, nii looduskaitset organisatsioonide inimestega kui loodusteadlaste kui kultuuri inimestega. Üks hea meelega meie koos on nõust tegema ja võtame kas või sama hundi aasta, kui me siin istume koos. Siin on kõik koos on, ütleme, Eesti Metsaselts ja Eesti Looduse Fond ja Teriloogete Selts ja Looduskalender ja ajakirjad, noh, see loodusajakirja kirjast loodussõber oma inimestega, nii et see ring on veel suurem. Ja sama ajaks, et noh, ma arvan, et oluline on ka see, et jälgida see ka, mis ütleme riigi, ütleme, noh, keskkonnaministeerium ja keskkonnaametid ja korraldavad loodushariduse ja selles valdkonnas esiteks anda neile nõu kaasa rääkida ja olla kenas täienduses lisaks nende tööle. Noh, nemad õpivad meilt ja ma kujutan ette, et meil on väga suur roll ka seda tüüpi täiendada ja ega nemad kõik ei jõua. Pigem on nagu vastastikune koostöö väga kena ja vajalik. Kuskil pole asjad nii lõpuni korras, et mingisugune ühiskondlik jõud oleks täitsa mõtetu, eks ikka ta on vajalik. Ei, noh, me olemegi ju kahtlemata, mis koostöö on nii keskkonnainspektsiooniga kui paljude riigiasutustega, et selles mõttes ei ole kahtlustki, et nad võtavad meid täiesti normaalsete partneritena ja me seda ka oleme, ma arvan. Nojah, ja ühelt poolt on ikkagi see, et
ma mäletan just seda sama keskkonnainspektsiooniga koos olemises ühte nüüd, et me praegu ikkagi veel kahjuks veel lahendamata seda merikotka lugu, et ma ikka aeg-ajalt helistan keskkonnainspektsiooni, küsin, et kas te ikka tõsiselt võtate seda uurimisasja, et nii palju tegelikult noh, niimoodi jälge on nagu olemas, aga noh, ja kõige parem oleks, kui see kotka tapja ja ise noh, teatakse, et paluks andestust vabalt, saaks oma karistuse kätte ja saaksime selle juba rahvuslas kaalu noh, omandanud sellise nii-öelda väga ebameeldiva värgi nagu noh, päevakorrast maha, aga praegu kui niimoodi jätkub, siis ta juba ära tüütu, juba alates oktoobis juba neljas kuu läheb. Nii et ma natuke peame ergutama ja tegema koos seda ka survestama niimoodi, et ikkagi noh, ka keskkonnainspektsioon oleks noh, püüdlik ja teeks noh, täie pingutusega oma konkreetselt selliseid ettevõtmisi. Ja kui me ikkagi ühesõnaga me peaksime noh, juba põhikirjast lähtuvalt üldse meie nagu struktuur või mõte on ikka see, et me peaksime noh, oma liikmete noh, nii-öelda meie töö oleks oma liikmete jaoks. Ja nüüd mul niisugune küsimus, Jaan, sulle. Ja sõnaga, umbes kaks inimest nädalas küsib, kuidas saaksid nemad Eesti Looduskaitse Seltsi liikmeks hakata. Ja sõna, see on, noh, meil on see liikmeskond, on noh, ütleme, et väga täpselt me ikka ei tea, sõna, kes meie liikmed on. Me, noh, ettekujutus on, aga sõna, nüüd ütleme nii, et tuleb inimene tänavalt ja küsib minu käest, et kuidas ma saaksin hakata Eesti Looduskaitse Seltsi liikmeks. No ma arvan, et me võib-olla natuke selle liikmes astumise avaldust ja kaasarvatud ka noh, interneti formaadis peaksime noh, värskendama, et praegu on ju see e-ühiskond, kui tahad liikmes astuda, võib seda ka nii-öelda ID-kaardi alusel nagu selle avaldused meile saata ja ma kujutan ette, et siis kas siis vastu osakond või keskkontor võtabki selle või osakond on nõrk, siis või keskkontor võtabki ta liikmeks. Seltsi info all on olemas täiesti eraldi leht, kus ongi avalduse vorm. Jah, aga mulle peab natukene veel vastendama. Jah, ja vastavalt sellele, kus piirkonnas või maakonnas inimene on, siis me suuname või oleme ka suunanud siis selle vastava osakonna juurde. Ja ma arvan, et veel, mis puhutab liikmeks olemise juurde, on tihti ka küsimuse, mis on kõik tegelikult võib-olla kongressi küsimuse, mis puhutab nüüd liikmemaksu, kui nüüd edasi arutada filosofeerida. Siis ma arvan, et see liikmemaks võiks olla noh, küll täiesti sümboolne. Teine asi on see, et kui liikmed võtavad osa konkreetsetest noh, üritustest, siis võiks olla noh, mingisugune väike osalustasu, et kas või et noh, oleks laud korralik oma kaetud olema, võib-olla kõike ei saa toetajate rahadega noh, korraldada, aga eesmärk on see, et looduskaitse sessi üritused oleksid kõigile taskukohased ja ise teeme, ise sööme, natuke andame toetust juurde, aga ise maksame oma selle huvi ja lõbuga kinni. Noh ja liikmemaksudele lisaks on ka olnud huvilisi annetama, et selles mõttes on meil olemas Jaan Elarti fond ja nii ka osakonnad ootavad kindlasti, et oleks annetajad, et see võimalus on. Jah, aga ma arvan, et kui nüüd Juhan sul kaua ajaks esimehen on äkki mingi mõte veel? Ei, see nii on käinud jah, et nagu Jaak siin kirjeldas, et kui tuleb mingi avaldus, siis otsin tõesti lähima selle osakonna eest muidu. Siia see põhikiri võimaldab kuidagi siia keskkonnakontori juurde ka need liikmeid tekitada, aga siis nad jäävad kuidagi õhku ja meil ei ole ju kellelgi nagu noh, seda, kes siin töötab, et ei ole kellelgi nagu mingisust noh, niisust õigust nagu osakonnal on, eks ole, need asju korrada ei eelda, et see olis kuidagi veider. No, aga jah, aga andame selle õigus. Aga et see asi kõik võiks värskem olla ja on muidugi tegelikult. Olgem ausad, et meil on, ütleme, Seltsis ajaloos on kuni 50 osakond, aga praegu noh, paarkümmend neist noh, enam-vähem niimoodi tiksuga töötab. Et noh, kes nendest välja jääb, siis on ikka keskkontori ülesanne noh, ka nendest piirkondest liikmetega tegelda, et nad ei jääks nagu kuidagi noh, segasesse seisu. Ja teine lugu on nagu see, et
vanasti ma mäletan, eilalt ajaga tuli niimoodi, et kui osakonda taheti teha, siis pidi olema vist miinimum 50 liiget või... Ei, 30. 30 oli siis, jah. Ja. Ei, see on põhikidas ära kõrval kuskil kui... umbes kaks kongressi tagasi. Ja, et praegu kui... kolme inimese kui MTÜ teha uue, mis siin osakonnas... See ei vastanud enam seadusega, see sai sellega korda aetud. Ja pluss veel võivad mõningad teised kodaniku ühendust, kui tahavad, võivad taotleda ütleme osakonna staatust meil. Ja. No meil ongi näiteks Tallinna Looduskaitse Selts on osakonna staatuses, kui omaette juhiliin. See on ikka paindlik asi, et see ei ole, et see bürokraatia tähendab mingit sõitu seisma pane. Noh, tinglikult võttes Loodus Omnikus on ka mitteformaalne osakonna staatus olev ühik on ju. Ja kui nüüd võtta seda, et meil on seal meililistis 11-12 000 liiget on ju, kui need võtta kõik nagu lugeda nii-öelda. Selt liikmest me saame ilusad suured numbrid nagu eilate, aga see on selline ali. Ei, seda ma ei see selline ali muidugi. Aga positiivne just ongi ju siin see, et tegelikult ikkagi kõigis maakondades on meil osakonnad olemas, mõnes on isegi kolm, aga nad on ikkagi nagu olemas ja tegutsevad ka, et väga nukker see seis ikkagi ei ole. Ei, nukrust pole siin midagi vastupidi. Ma arvan, et kuidas see nagu see vana anekdoot käiski, see käis ikka lihtsalt, et kui kingatootja saatis kaks müügiagenti Aafrikasse, siis üks tõi tagasi ja ütles, et milline olukord, et noh, siia ei ole mitte midagi, tähendab, et milline kurv, et kõik käib palja jalu ja teine tõtt tagasi ütleb seda, et nüüd täiesti mitte midagi pole teha, et see on keegi kanna kingi. No, olukord on täpselt nii nagu tann on ja kui me oleme ise optimistik, me tahame teha ilusaid asju, võtame kõik huvilised kampe ja teeme koos ilusaid asju, siis selles elu läheb käima. Ja teine lugu on see, et mul on hea öelda, et ma olen ühiskond kalustel, ainult üksinde minu peal lootma jääda ei saa, ma ootan mõttekaaslaste ühendusi, et teeme koos ja teeme enda elu huvitavaks. See vist oli päris hea kokkuvõte. Ootan küll. No.